Pou la sirkonskripsion nimero 9, donk, nou ti a Argy, kot finn ena enn gro proze de drin. Komie bann ane, bann abitan laba, zot ti pe sibir, sirtou kan ena bann gros pli, tou zot lakaz inonde. Donk, se enn gro proze, kouma nou trouve, enn gro linvestisman nou fer. 24 milion. E donk la, li pou al, anfin, li pou pran so letan pou nou kapav konkretiz li, me travay inn fini koumanse deza. Apre, nou, dan sant de Flacq, nou ena sa One Stop Shop, le gran batiman, ex-batiman ponpie ki inn konverti. Biensir, nou la pou donn koudme e nou bizin fer enn manier, sa premie faz la pou al termine. Lerla nou bizin get sa deziem faz la. Nou pou gete, nou pou travay avek bann koleg minis, SNEWS, tou sa, kouma nou pou realiz sa, ed zot pou realiz sa deziem faz la. Apre isi, nou ena sa terin la, bon, nou tann bann abitan mem vinn dir ki bann problem ki ena, me nou pa kapav les bann infrastriktir koumsa res dormi. Alor, nou, nou met lame lapat e nou pe fer de sort ki kot bizin koriz sertin bann kiksoz, nou korize, aski li enn infrastriktir, enn terin foutbol ki pou kapav, biensir, servi par bann abitan isi. E nou pe get osi bann lezot problem ki ena konsernan sa landrwa la, isi Belvédère. E evidaman, kouma mo dir, tou kiksoz nou pou kapav fer an faz, parski nou pena tou larzan pou fer tou enn kou. Me sa, se deza enn premie faz. Apre, nou pe pran not pou lot faz ki pou vini. Sa tou pe dir ou pou vinn Premie Minis biento la, ou kapav donn nou kan? Sa, mwa, mo pa kone. Wi, dan sirkonskripsion de Flacq. Non, nou koz isi, wi. Wi, wi. Flacq. Wi. Ena enn ansien minis ki bann soz inn reye kont li, eski ou ena enn deklarasion par rapor a sa? Bon, sa, li andeor de mo kontrol, se DPP, se lazistis. Donk, mo pena okenn komanter. Okenn komanter pou fer la. Pena vinn Ramgoolam fer ou per? Fer mwa per? Mwa, mo pa per. Mo fer mo travay konsiansiezman, mo fer mo travay pou lepei, e se lepep ki la pou zize. Nou'nn antreprann, nou'nn dir ena komie proze d'infrastriktir nou bizin al fer. Right? Pou mwa, se sa lapriorite. Leres sa bann zafer ki pe koze agos adrwat la, sa segonder sa. Se priorite, se bilan, realizasion, travay. E dek dimoun ena pou gete, mo'nn al dan komie, plizier mision, e tou bann travay ki mo'nn fer, mo'nn vini avek bann rezilta konkre, ki li de Lenn, avek larzan ki nou'nn gagne kado pou al finans komie bann gro proze, ki li de Lasinn, kot nou'nn reysi gagn write-off de enn sertin nonb de larzan, e avek finansman mintnan de nou konplex sportif, ki pou modern. Donk, vwala, se koumsa ki nou, nou pe travay, e mo bann koleg minis, et cetera, nou tou ena anime par sa mem filozofi la. Lasitiasion avek madam laprezidant Amina Abdel-Hakim, avek so bann vwayaz tre kritik an se moman. Mo pena okenn komanter. La, nou'nn sort lor proze NDU, lor proze nimero 9, nimero 10. Mersi, kamarad. Mersi, kamarad. Sa, nou, lot lokazion, nou kapav koze. Nou revinn ater. Wi, wi. Antan ke fitir Premie Minis, enn ti mo sur le dosie Chagos kan mem. Non, les fitir. Nou koz aster la, wi, ale, nou koz aster la. Mwa, mo viv dan leprezan. Enn ti mo sur le dosie Chagos kan mem. Non, le dosie. Eski, kel konsekans sa pou ena lor relasion ant Moris e Lond, avek le resan devlopman ki gagne? Nou revandikasion, li parey. Nou pe travay avek lemem konviksion. Nou pe dir ki bizin rekonet lasouvrennte de lil Moris, e nou konba pou kontigne. E mo bien kontan ki bann kamarad Chagosien, sirtou Olivier Bancoult limem, li pe trouv sa stratezi de Langleter pou amenn divizion e pou rod aste konsians e dignite dimoun. Mo bien kontan ki li'nn fer sa deklarasion la limem, parski nou, le konba ki nou amene, se le konba de lil Moris, hein. Se pa le konba de ni enn ni lot, li le konba de lil Moris, la Repiblik de lil Moris. Nou denons le demanbreman de nou teritwar kan ti donn nou lindepandans. Nou dir li ti ilegal, e dayer, nou pe trouve, de par priz pozision de tribinal, lor, kan nou ti konteste, ki zot inn deklar inilateralman kom enn zonn proteze par bann Britanik, be nou trouve ki zizman inn done e ki'nn dir ki bizin konsilte lil Moris. Savedir, deza ena enn rekonesans de nou lintere dan Chagos. Ok? Sa refrwadi kareman le relasion ant Lil Moris e Langleter. Me si Langleter anvi refrwadi so relasion avek nou, se so responsabilite. Parski mo krwar tou dimoun dakor ki nou batay li lezitim e li enn batay ki nou pe amene avek zistes. Top TV, news as it happens.